Tiprasa dopha biyang phasing thangwi tongkha sawi manliya. Dopha kiching dopha nanglaima thaklaiya, toklaima thaklaiya. Jorao thwngni palai silai, jorao hoda bai hoda kena nanglaimani. Tei yasa phasing kotor patimung wngkha sikla siklirok phekjani manwi chawi phewang walaijak, kaijak chwla bwrwirok hik sai yakarlai boitali wnglaijak. Jotoni slai kwmang chajani wngkha bigra chajak Tiprasa dopha rang ri kwrwi hinwi kenglaio. Ajina lama kwrwi, samung kwrwi, ajimung kwrwi, salaima khuk thakya. Tei si hapangni bwkhak yasi surma, yasi bwmma bo sar barya. Kaisano kok hapang mungsa khlaiya. Tripura hani bwsarok hapung hatai gwnang mamang, hai phano samung kwrwi phun. Samung kwrwini bagwi ta juba thwnglai jora lairio. Ta juba thwngnaino rangbo ajilaio. Hatio thangwi buini dopha phalmani moi kwthwng, thok, som, mochor joto pailaio. Chuchu dabura songni yak bai swnamjak huk thai, haba thai haino doring darang kwlaijak. Moi kwthwng bwchwlwi kolsa sarjakya, mai kolsa kaijakya. Bigra machaya phuru khe hapangni thani chubaya, biyalo kwlai phuru khe kha gwnang lukurok thani chubachu sano, phiya sak selele gosiya. Sikla chalairok kephek manwi bai kubuljak thinang komorna phasing. Obo hai kheno dophani okra chakra hinjaknairokbo kisa niya. Loi hamya phwrwng thani yak dalak phunuklai tonglaio. Obo haino mangpili kasui phaikha Mungia kami rail station lahar amchaio. O lahar tino chwrai sikla joto rwng swrwngnairok thanglaisu khlaio. Bebak nugwi tongo okrarok tamo khai tonglai. Swrwngwibo tonglaio okra hinjaknairok tas thwnglaimani jua thwnglaimarok. Sikla chalairok phekjani manwi chakhe sejaklaio, yang okra hinjaknairok salbarya tas thwnglaimani. Keboni ba bwsa kwlaio, keboni ba suksa kwlaio. Salbrum nukhungni pha chuchu dabrarok tas jua thwngma nukjago. Phekjaknai manwi chana se swrwngo hinkhe omo hai khe tas jua thwngma ba bahai khe swrwngwi manya wngsinai. Nainai bwrwi Mungia kamini okra hinjaknairok tamo khlai tong hatio phaikhe. Kaisa, chini bwsa bwtwirok drugs nakhai chwng kutugo, chwng buma bupha bai khe tas thangkhe bazaro, bobo hai wngnai chwrairok. Saka di. Oi kaka. Chini bwsa bwtwi drugs nakhai chuwak nakhai chwng kutugo. Norok je lahar kinaro bazaro bai khe oro tas thangmani. Norok o chwrairokno kaham da phwrwng haya saka di. Bwsa khe thwng. Ni, mangka mo rang kha bo ni sa. Obo bo thani bini na man se. Bini na man. Ni bung kha? Chitta Mohan. Ni para bora? Sotri Mangsa. Mo jaga ni bung Sotri Mangsa. Bwsa bwtwi oro tumung drugs nakhai chwng bo togo committee khao. Norok bazaro obo hai khe norok se phunugo hwnkhe chwrairok bahai khe hamnai saka di. Sakala. Na chwng obo hai khe de phwrwng lai sini chini buma buma bwsa bwtwi no. Bwsa bwtwi no tamo phwrwng ba. Mwtwi khe phwrwngnai. Tamo twi phwrwng, tamo twi phwrwng. Hwnkhe bazar tas thwngmani khe hamkha. Kisa time pass khai tong kha. Tas bai time pass khai. Bazaro. Nini kono no kam kwrwi kha? Kam ba. Tong khai kya ta. O, man tas thwngna bagwi tas khai time pass tong kha ta. Mansa na phai phai ta. O. Bwsa bwtwi drugs nakhai chwng kutugo norok oro okra twi mwtwi khe bahai khe tas thwngsa. Lama kinaro ha. Yate koto student laio tamo laio. Laio mo laio bole mo nukya sino. Oro to sa permission nang tas thwngani. Ha? Kebo permission dari. Nini bung tamo? Ha? Ang dos le tong.